O bha mise glè òg, 's e an toileachas bu mhotha a bh' agam a bhith a' dèanamh dealbhan dhaoine. Bha e riamh a' còrdadh rium gu mòr feuchainn ri samhail cuideigin a ghlacadh air pàipear. Òg no sean, bàn no dorcha, coltas bàidheil no coltas a' bhìobhaidh. Tha a h-uile aghaidh eadar-dhealaichte. Abair dùbhlan don neach-ealain. An urrainn dhòmhsa gun stuth ach peansail is pàipear dealbh a dhèanamh tha an dà chuid na dhèidh coltas an taobh a-muigh, ach tha cuideachd a' sealltainn nàdar an taobh a-staigh. Anns an t-sreath seo, bidh mi a' siubhal air feadh na dùthcha, a' dèanamh dealbhan de na daoine còra a cheadaicheas sinn dhomh. Tha mo sgilean caran meirgeach ach ma thogar. Ach chuir mi cùl ri dà chur seachad a tha faisg air mo chridhe. Dèanamh dealbhan dhaoine agus a' còmhradh riutha. Tha mi an-diugh anns an Eilean Sgitheanach agus tha mi air mo rathad do bhaile beag an t-Sruthain, far a bheil mi a' dol a thachairt ri duine a tha ainmeil airson cearcan agus an obair a tha e a' dèanamh leotha. Ach abair sealladh. Nach prìseil fhèin i. B' àbhaist Dòmhnall Dòmhnallach a bhith ag obair aig a' chomhairle, ach tha ainm ceangailte ri na cearcan a tha e air a bhith ag àrach bho làithean òige. 'S e fìor bheag an duine a tha a' reic eireachdan san iar-thuath. Tha sin ga fhàgail ainmeil air a' Ghàidhealtachd. Agus nach tug a chliù air fear de na co-obraichean aige dealbh Dhòmhnaill is nan cearc a tharraing mar-thà. Nuair a bha mi ag obair air na ròidean aig a' chomhairle, rinn e dealbh caran comic mu dheidhinn, bha mi nam shuidhe anns an leabhraichean, 's e cearc a bh' aige air mullach, air a' mhullach a-muigh far am b' àbhaist solas buidhe a bhith. Cearc a bh' aige, no cearc a bha a' tighinn a-mach às an àmhainn air a' mhullach. Chan eil fhios agam ciamar a bha an dealbh. Tha mi cuideachd fìor bhrèagha. Tha mi a' ruigsinn an taigh aig Dòmhnall agus mi tha toilichte a chluinntinn nach eil dùil aige ri rud mòr sam bith bhon dealbh. Tha e ag ràdh rium gu bheil far-ainm ort, a bheil sin ceart? Ò, tha, tha. Dè th' ann? Tha, uill, 's e Dòmhnall an Fhearg às a' Ghàidhlig, ach 's e Donald Hen, Donald Hen. Right, uill, am falbh sinn 's am feuch sinn seo a chur air dòigh? Right. Brèagha 's ged a tha i a-muigh, chan eil e math airson dealbh a dhèanamh agus an solas a' sìor atharrachadh. Dh'aontaich mi fhèin 's Dòmhnall gun rachamaid don t-sead. Tha farsaingeachd gu leòr ann agus tha tèid air losgadh leis a' ghrèin. Ach mus tòisich mi, feumaidh mi àite freagarrach fhaotainn do Dhòmhnall agus don chlàr-dhealbh. Right, ma-thà, thòisich sinn a-nis. Nis, feumaidh mise am beathach seo a chur còmhla, cuiridh mi iad, a Dhòmhnaill. Bùird. Dìreach suidh sìos airson mionaid, a Dhòmhnaill, an suidh? Agus feumaidh mise leum seo. Chan eil agam ri suidhe 3 uairean a thìde. Chan fheum. Chan fheum. An do rug sibh fhèin an seo? An e seo a tha sibh? Ann a rugadh agus thogadh mi ann, tha. Bha thu fhèin òg an seo anns a' bhaile, cò ris a bha e cosail ri sin? Agus an e obair croitearachd a bh' ann air fad, no dè bha a' tachairt an seo mar a bha sibh fhèin òg? Dìreach croitearachd bu mhotha a bh' ann, beagan iasgach, dìreach. An robh daoine a' dèanamh nas leòr den chroitearachd an cumail a' dol, no an robh obair eile aca? Bha, bhiodh iad ag obair aig an rathad, no bhiodh iad ag iasgach, no bhiodh iad ag obair anns na craobhan aig a' forestry, mar a chanas sinn. An robh, 's e. Bhiodh iad ag obair air feadh an latha, so bhiodh iad an uair sin a' dèanamh an obair croitear an oidhche. A bheil duine sam bith a' croitearachd gu ceart a-nis? Chan eil iad ag obrachadh an talamh mar a bha iad uaireigin. Tha gu leòr aig a bheil caoraich is crodh, ach dh'fhalbh an latha far an robh dà bhò aig gach taigh, dà mhart aig gach taigh. 'S e. Tha barrachd aig aon duine a-nis, caran. Uill, tha. Agus, ach, air dòigh, bha thu air do cheangal an seo le na beathaichean, nach robh, gu sònraichte mar an robh bò agad 's bha thu ga bleoghann, bha sin. Ach cha robh duine a' falbh air làithean-saora ann, mar a Cha robh anns na làithean sin. Cha robh. Ach tha mi a' smaoineachadh gun robh daoine a' dol chun toilet an dòigh. Tha mise a' smaoineachadh gun robh, bha mòran fealla-dhà, nach robh? Bha iad a' saoilsinn barrachd dha chèile cuideachd. Bha. Bha. Ach cuin a thionndaidh sibh fhèin le na cearcan? Cha robh mi ach dusan bliadhna a dh'aois nuair a theann mi orra, 1960, tha mi a' smaoineachadh, theann mi orra. An leabhar a tha mi a' dol air ais gu na bliadhna sin. An e seòrsa diary a ghlèidheadh? Aye, bha e a' cumail. A' chiad fhonn a cheannaich mi, 's ann às Eilean Phabaigh a thàinig iad, far an Àth Leathann shuas. Bha iad a' dèanamh sin far am biodh iad a' toirt às na h-uighean. Bhiodh iad a' cur na... 'S cò mheud a fhuair thu sin? Fhuair mi, cheannaich mi naoi. Naoi? Aha. 'S ann le botail falamh lemonade a bhithinn ga toirt air ais dhan a' bhùth is bhithinn a' sàbhaladh an airgid air a son. Bha iad 9 tastain tè aig an àm a bha sin. Mo chiad fhonn a cheannaich mi, 's e na Rhode Island Reds, crossed leis an Light Sussex an àite. Na fhonn bu chumanta an uair sin co-dhiù. Agus an e an cross sin, an e airson uighean a bha iad, no airson ithe? Bha iad sin an dà chuid, 's e utility a chanadh iad riutha sa Bheurla. 'S e. Dhèanadh iad an dà chuid, bha feòil orra dar a bha iad ullamh breith. Bha iad an uair sin ga cur am feum, bha iad ga cur am feum air an eilean mar a tha e an-diugh, bha iad a' dèanamh soup no rudeigin a chur. Ach an robh cearcan aig do mhàthair 's d' athair co-dhiù? Aye, bha beagan aca san uair sin. Ach bha iad, nach robh riamh a' faicinn iad a' breith anns a' gheamhradh gus an do theann mise orra, ach bhithinn-sa a' cur solas anns an taigh dhaibh. Ah, 's e sin a bha orra a bhith a' breith fad a' gheamhraidh, aye. Yeah, dar a dh'fhàg, mun àm a dh'fhàg mi sgoil, theann mi an uair sin air an ceannach, bhithinn a' ceannach leth-cheud de dh'uain bheaga, latha a dh'aois, bhithinn gan togail an uair sin 's gan reic. Ah, robh? Ach theann e air, ach chaidh e suas an uair sin a h-uile bliadhna. Ach bha mi ag obair aig an rathad a bharrachd air sin. Carson 's e cearcan a cheannaich thu? Cha robh croite againn, cha b' urrainn dhomh caoraich no crodh a chumail. 'S e cearcan an rud a b' urrainn dhomh a chumail. A bhuineadh dhan talamh co-dhiù. 'S e na cearcan. Sin, tha mi a' smaoineachadh gur e sin a thug orm teann. An dòchas nach robh croite air a bhith againn, gun robh air a bhith atharraichte gur e crodh is caoraich a bhiodh againn. An uair gun d' fhuair thu na cearcan, an robh iseanan agad fhèin às dèidh sin, agus bha thu gan cumail a' dol mar sin? Aye, bha mi fhìn gan toirt às, ach uaireannan bheireadh tu às iad, dòcha bhiodh sia coilich às aon fhearg, ach... Tha sin ceart, 's e. Tha e mar sin gun an latha an-diugh. Ach dè seòrsa as fheàrr leat fhèin a-nis, agus a bheil feadhainn le personality nas fheàrr na feadhainn eile? Well, 's e an tè as fheàrr leam, 's e ribeach Light Sussex, an tè gheal 's na h-amhaichean dubha oirre, tha iad nas socraiche. A bheil? Na tòrr dhiubh co-dhiù. Tha feadhainn gheal agam cuideachd, no tha iad cho geal ris an t-sneachda, White Leghorn. Ò, na White Leghorn, 's e, 's e. Ach tha iad sin nas bòilteach ri bhith a' flyaigeadh às a h-uile corner. A bheil? Ach tha iad math, tha iad uabhasach math air breith, 's e ugh geal a th' aca. An e? Tha iad a' tighinn air ais a-rithist, tha barrachd daoine gan iarraidh a-nis, na h-uighean geala. Bidh iad gan creic, dòcha, bidh iad a' cur uighean ruadha agus uighean geala anns na bogsaichean. A bheil? Tha sin, 's e, aha. Na h-uighean gorma, dhen na cearcan a bhios a' breith na h-uighean gorma, na. An e sin na Areconas? Areconas, aye, aye. Well, a-nis tha breed ùr aca, 's e Cream Legbar a chanas iad riutha. Tha iad a' dèanamh an Arecona a chrosadh a-mach le Leghorn. Gus am bi i nas fheàrr air breith. A bheil? Ach a bheil feadhainn aca, car coltach ri peata, tha fhios agad, an tig iad mar a tha iad a' glaodh agus feadhainn eile nach eil tig dlùth ort idir? Tha, feadhainn, ach tha mòr-chuid mhòr dhiubh nach nì thu peataichean dhiubh. Dhiubh, 's e, 's e. Ach chan eil thu a' toirt ainmean dhaibh. Chan eil. Chan eil. Ach tha tòrr dhiubh a' dèanamh peataichean dhiubh, gu h-àraid na Gàidheil a' dèanamh dhan eilean, a' dèanamh peataichean, is ma thèid càil ceàrr orra, bidh iad gan toirt chun a' vet, bidh iad cost airgead orra. Cost dòcha 60 not. Gheibh iad sia cearcan ùra. Bha sinn dìreach a' gabhail fois aig eachdair, is tha mise a' toirt sùil, tha mi a' seasamh air ais a-nis, 's tha mi a' feuchainn ri faicinn dè dh'fheumas mi a dhèanamh. Tha na sùilean a' tighinn a-rithist, ach tha na sùilean aige gu math domhainn agus chan eil e fiach soirbh am faicinn. Ach chan eil am beul seo ceart. Tha beul car beag aig Dòmhnall na aodann, agus chan eil fhios agam am feum mi seo a dhèanamh nas leathainn. Chan eil fhios agam, chan eil sin ceart fhathast, agus feumaidh mi an sgailc aige a dhèanamh. Ach, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil aon chluas nas fhaide suas na daoine eile, chan eil sin, chan eil sin fiach math. Ach chì sinn, chan eil fhios agam a bheil e coltach ris no nach eil fhathast. Tha Dòmhnall air suidhe gu foighidneach fad dà uair an uaireadair, ach tha dùil aige sùil a thoirt air na cearcan. Dè seòrsa a th' anns an seo? Seo agad Silver Sussex a chanas iad ris an fhear seo, ris an tè seo. Agus nì sinn Light Sussex le... Le, well, 's ann dhen Light Sussex a bhios i, ach 's e Silver Sussex. Agus dè tha seo? 'S e an Rhode Rock, ach 's e Rhode Island Red agus Barred Rock. Barred Rock. Cross, 's e. Agus dè an aois a tha seo? Tha iad mu dhusan seachdain, dìreach. Well, tha iad a' mhòr deas air falbh ma-thà, a bheil? Well, bidh iad beagan nas mìos eile, dìreach. Bidh iad air falbh. Cuiridh tu cadal iad. Ma chuireas tu ceann fo sgiath, chuala tu facal, cuir do cheann fo do sgiath 's thèid a chadal. Nó sin. Bhiodh nodlag bheag math fhèin, ach chan eil ùine againn ach airson bolgam tì. Dè mar a tha thu fhèin a' mothachadh, Sir Emil, mise ag èireachadh ort gu mìorbhaileach. Son dà uair. Tha e a' còrdadh, tha e a' còrdadh math rium, tha, tha e all right. Tha latha dheth agam. Tha mi a' faighinn fois. Cò ris a bha thu a' smaoineachadh a bhiodh e cosail, tha fhios agad, a bheil e doirbh a bhith a' suidhe sin gun a bhith a' carachadh? Ò, tha e dona, ò, tha e dona dhut a bhith a' suidhe, ceart gu leòr, chan eil e math dhut a bhith a' suidhe ro fhada, chan eil mi a' creidsinn a bhith a' suidhe ro thric idir. Greiseagan beaga, all right, beul na h-oidhche, mar sin. 'S e. Tha e nas fheàrr cùm eil dol, tha mi a' smaoineachadh. Fiù 's an latha, 's e, 's e. Ach chan eil e mìr cron dhut, ach aon latha, ò, chan eil. Tha cuimhne agam, thuirt am ministear againn, nuair a bha mi ro retire, bha e, ò, na retire gu bràth, bha e, thuirt an dotair, ò, mas nuair a sheachdain, "Don't ever retire, Donald." Thuirt e sin an rud. Bu chòir dhuinn a dhol air ais is dìreach beagan tuilleadh, dìreach beagan tuilleadh a dhèanamh air an dealbhan. Air an dealbh, tha mi cinnteach. Glè mhath. Agus an sin bidh sinn rèidh agus seo air ais dha na cearcan. Tha e coltach gu leòr. Gu bheil, a bheil thu a' smaoineachadh gu bheil? Tha mi toilichte sin a chluinntinn. Gun deach cuideigin an-diugh, tha. A bheil daoine eile coltach riut fhèin mun cuairt le cearcan agus gan greic an dòigh aca fhèin, no thusa an aon duine anns an seòrsa? 'S iomadh duine às an aon duine às an eilean, ach tha gu leòr air, uill, bha fear eile taobh thall a' Chaoil, ach cha robh e air sgur a-nis, ach tha duine no dhà a' dol a chreic beagan no dhà, ach chan eil mòran. Nach eil? Chan eil. Aha. Tha mise a' creic suas mu 8,000 sa bhliadhna. 8,000? Aha. Mòran cearcan a tha sin, aye. Uabhasach, aye. Èirich orm dìreach air mionaid gus an dèan mi na sùilean agus 's e sin a dh'iarraim ceist a chur ort, ach dìreach air mionaid. Dè an aois a tha na h-eòin mar a gheibh iad, agus dè tha thu a' dèanamh leotha, agus dè tha tachairt bhon an latha a tha iad a' tighinn an seo gus an latha a tha iad a' fàgail? Uill, tha iad a' dèanamh, tha mise gam faighinn a-staigh aig latha a dh'aois. Latha. Aye. Faodaidh iad a bhith air an rathad taobh a-staigh an latha, sin 60 uair air an rathad. A' tighinn an seo. Aha. Chan eil iad sin, chan eil iad ach air an rathad mu 24 uairean, you know. Ò, a bheil? Bidh iad agam, bidh mise a' coinneachadh ri duine aig 5 uairean sa mhadainn. Bidh mise dhachaigh an seo leotha mu dheich uairean. Aha. Depend fhad 's nach eil policeman air an rathad. Ach 's e sibh fhèin a tha a' falbh air an son. 'S mi fhìn, aye, 's mi, mi. An uair sin tha iad a' cur às an t-sead, tha iad an sin. An uair sin gus am bi iad còrr is ceithir mìosan, mu cheithir mìosan gu leth a dh'aois. Ins an t-sead fad na h-ùine. Anns an t-sead, aye. Aha. Bidh iad a' falbh a-mach an uair sin. Ach an t-sead, aye, tha iad nas fuaire anns an t-sead an-diugh na tha e a-muigh, tha iad. A bheil? Mar a chanas iad, air conditioned, tha fan a' dol fad an t-siubhail gan cumail. Aig an ìre seòrsa. Aye. 'S e, agus chan urrainn dhut an togail, chan urrainn dhut an àrach an seo a-muigh leis na h-ant-sionnach 's do bheathaichean. Agus an aimsir, agus an uisge, chan eil uisge feuch math dhaibh, a bheil? Ged a tha e brèagha an-diugh, tha làithean an seo, tha e dìreach truagh. 'S e. Le geal is uisge, bhiodh iad marbh. A bheil sibh fhèin measail air càrs? Tha, 's toil leam càraichean. An robh riamh mar sin, agus mar a bha thu òg, càrs, ma clis ann? Well, cha robh, ach bha ann ach ragaichean anns an start, ach bha mi measail air càraichean riamh. Ach càr, tha e math, bidh mi a' tarraing nan cearcan leis. Na h-uile sìon. Ò, dè seòrsa? Well, a BMW, aye. Bha e leis. Agus na cearcan anns a' BMW. Na h-uile sìon beag, bidh, gabhaidh e mìle gu leth dhiubh. Well, 's toil leam sin. Tha aer gu leòr a' dol ann am boot agus air-con math aca airson sin. Bidh mi a' toirt seat a-mach às an deireadh agus gu. Bheil, agus seach na bogsaichean a chur a-staigh, sin. 'S e bhìogail agus mise, a h-uile uair gum faigh thu dol, chan eil iad a' saoiltinn càil. Yeah. Ò, leig mi thairis air sin. BMW air an aois. Nise, a Dhòmhnaill, tha mi dìreach, tha mi mar a bhith rèidh seo an-diugh leatsa, agus togaidh sinn photograph agus feumaidh sinn ga chur leam agus cuiridh mi crìoch air sin. Ach dìreach beagan ama a dhèanamh mun cuairt do ghualainnean an toiseach, cha bhi mi mionaid leis sin. Agus bidh thu rèidh air an latha. Sin agad e. Uill, mòran taing airson sin. Tha mi an dòchas nach robh thu cho sgìth agus sàraichte, ach chòrd e riumsa. Agus bidh mi a' bruidhinn ri a h-uile duine ann an Ìle, feuch am faigh sinn cearcan bhuat ann an Ìle, dè chòrd. Aye. Air ais ann an Ìle, tha mi a' caitheamh latha socair am broinn an taighe, a' dèanamh dealbh de shoithichean. Is e seo a tha a' cur nam inntinn, mar a bha mi a' bruidhinn ri Dòmhnall an Èireag agus bha sinn a' bruidhinn sin air cearcan 's uain 's rudan. 'S bha e a' cur nam inntinn mar a b' àbhaist dhuinn a bhith òg agus a' suidhe mu choinneamh great, car cosairí seo. Bhiodh poit beag mar seo, bha mise a' feuchainn dè bh' ann an poitean beag dubh seo, agus 's e a-staigh seo a bhiodh na h-uain againn a' bruich. Agus am bitheantas, bha cuideigin a' dèanamh sgonan air a' ghreideall agus anns an làithean sin, bha sinn dìreach a' cumail gual no rudeigin ann an seann phoitean mòr dubh sin, cha robh sinn gan cur gu feum. Ach shaoil leam gum biodh e gasta dealbhan a dhèanamh dhiubh seo. Uill, feuchaidh sinn co-dhiù rud a dhèanamh. Tha an duilleag seo ag èirigh geal, 's tha seo ag èirigh dubh. Agus is a' bruidhinn ri Dòmhnall, bha mi a' cuimhneachadh, cha robh sinn a' faotainn cearc a dh'ithe fiadhaich bitheanta, agus tha thusa, ma tha thu a' smaoineachadh gu bitheanta, tha sinn air fad ag ithe cearcan an-diugh. Ach anns an làithean sin, bha na cearcan airson uain, agus bha thu dìreach gan ithe mar a bha thu seann sùr-rùin leis a', uill, seann sùr-rùin. Agus a h-uile madainn, tràth sa mhadainn, bhiodh ar seanmhair ag èirigh tràth agus a' chiad rud a bha i a' dèanamh, 's e a' sgùradh a' ghreat, agus an sin bhiodh i a' gabhail an fhearas seo agus ann an 3 mionaidean bhiodh teine ann a-rithist, deas airson breakfast a dhèanamh. a dh'fhaicinn an fhìrinn. 'S fheàrr leamsa a bhith ag obair le dathan, tha clismean ga dhèanamh mar seo. Uill, chan eil mòran dath an sin co-dhiù. Seo a-nis mar seo. Is bu chòir sin a bhith beagan nas motha, tha mi a' smaoineachadh. A h-uile maidean, dh'fheumadh gu great a bhith air a' Black Lady. Tha fhios agad, bha cuimhne agam air stuff a bha iad a' cur air, Zebo. So bha rud beag de Zebo air, 's bhiodh e gasta dubh. Tha eagal orm gu bheil an aon seo car feumail air Zebo. Is bu chòir dhomh am pàtran sin a chur a-staigh ann. Ach chuir, dh'eagrach mar sin. Bho Tac an Teanga don stiùidio, an t-àm dealbh Dhòmhnaill a chrìochnachadh. Seo Dòmhnall an Dearg agus tha mi a' dol a chur dà no trì de na cearcan aige shuas an seo. Ach gabhaidh seo barrachd obair na bha fiughair agam ris. Leis sin, siùdaich mi air adhart an toiseach agus chì mi dè nì mi ri na cearcan. Mar a cheannaich mi Dòmhnall an toiseach, bha mi ag ràdh rium fhèin, uill, bidh seo gu math nas fhasa na bhith a' tarraing boireannach òg. Chun, tha fhios agad, mar a tha thu a' fàs nas sine, tha barrachd laoigh nad aodann, tha barrachd preasan ann, ach tha thu a' mothachadh gu bheil thu a' faicinn beatha an duine nad aodann. Agus bha mi a' mothachadh seo le Dòmhnall cuideachd. Ach ged a tha sin ann, chan eil e dìreach cho soirbh ri sin a tharraing. Agus smaoinich mar a tha thu a' tarraing rudeigin cho mòr ri seo, gu bheil seòrsa, tha rùm agad airson rudan a' dol ceàrr. Gu sònraichte le beul no le na sùilean. Seo gu ceart. Is a bheil thu a' faicinn an dòigh, tha e dìreach ag èirigh, chan eil e ag èirigh gu crosta, dìreach bhon a chuir mi pìos beag sin a-staigh. Tha sin nas cosraiche rud agus togaidh mi seo às. Aha. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil cluasan an rud as doirbhe as urrainn dhut a dhèanamh. Tha dùil agam gu bheil e gu beagan a dhèanamh tioram air na cearcan a-nis. Dòigh air choreigin. 'S toil leamsa na h-eisteagan aca le na spotaichean sin orra. Right. Càit a bheil i? Cha do rinn mi fada nas leotha. Bha a h-uile seòrsa aig, 's e seo Light Sussex, ach bha Bluebells aig Dòmhnall, agus bha iadsan fiadhaich gasta, bha seòrsa gorm-glas, bha iad fiadhaich bòidheach, agus dè na feadhainn eile, robh Leghorns ann, agus bha mi ag aithneachadh feadhainn, ach bha feadhainn eile a bha ùr, chan fhaca mi riamh na Bluebells roimhe. Tha mi a' dèanamh smaoineachadh ma chì thu na h-eisteagan seo mun cuairt na casan, car coltach ri trùsair. Ciaran mòr air am balach seo. Feumaidh mi bhith faiceallach agus feumaidh mi na cearcan a dhèanamh gu ceart, tha mi cinnteach gum bi sin gu math cudromach airson Dòmhnall, mar a tha esan ag èireachdail air am baighte seo. Cha bhi e ag èireachdail fhèin, ach bidh e ag èireachdail air na cearcan 's air a' choileach agus ag ràdh, "Ò, chan eil sin an dòigh a tha iad," no, "Ò, chan eil sin dona, tha iad dlùthte." Cha bhi dòchas gun e sin dè bhios e ag ràdh. Mar a tha e ort geal, uill, tha geal air geal, 's e sin, tha fallas gu math cudromach, ach ma chuireas tu tuilleadh 's a chòrr dheth, tha thu a' call an ciall gu bheil an cearc seo geal. Agus ma chuireas tu beagan fallas a-staigh air cùl sin, tha seo a' tilgeil an cearc a-mach. A-nis, tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi dìreach mu bhith rèidh air seo. Tha beagan agam ri dhèanamh shuas an seo dhan ùrlar seo. Chan eil mi, tha seilm an ùrlair, tha e fada tuilleadh 's a chòrr dìreach, agus chan eil e ag èireachdail cosúil ri iteagan idir. So, feumaidh mi beagan obair a dhèanamh air sin, ach tha seo rèidh, tha seo gasta. So, leis a sin, feumaidh mi cur m' ainm air seo a-nis. Right. Uill, a Dhòmhnaill, tha mi an dòchas gum bi thu toilichte le na cearcan agus a' chearc inntinneach. Chan eil thu a' freagairt. Ach, chì sinn. Ò, nas fhaide air falbh a tha thu, nas fheàrr a tha e ag èireachdail, tha mi a' smaoineachadh. Tha dùil gum bu chòir dhomh a dhol a-mach ri astar. Tha e coltach ceart gu leòr. Ò, 's ann na cearcan anns a' chùl. Ceart gu leòr. Seo agad, 's e guinea fowl às an fhear seo. Agus an uair sin, an tè seo, Light Sussex, agus an coileach, 's e Cream Legbar. Tha am pìos seo soirbh gu leòr, chan eil falt ann. Cuiridh mi air bhalla suas e. Tha e math air a dhèanamh. Rinne e job math, yeah.